mavenya kumavetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe. Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji lero lachiwiri. Tinalanga ndi Elvis Sowahowa. Tili pano tipitirize kukambirana nkhani zokhudza miyoyo yanu, koma suti zimakhala za ndale zokha, tizikambiranaso nkhani zina. Lero tifuna tikambirane nkhani yogwiritsa ntchito artificial intelligence kanchichewa tingati chani ku nkhani zoyimbayimbako. Ndi tufuna timve kuchokera kwa akatswiri komanso anthu amene amatsatira nkhani zimenezi pala oyimba ena amagwiritsa ntchito artificial intelligence kuti nzichani zimenezi. Tikhale ndi Avita Chirwa ochokera ku Musicians Union of Malawi, Bishop Chimwemwe Mhango amene wandu woyimba, komanso tikhale ndi Apasha Nyale amene wandu amene amagwiritsa ntchito iyo atulankhani athu. Tikhale ndi Betha Banda Chimwemwe Maseko komanso Fungai Mutsinze. Innocent Mphongolo ati join nthawi ina akhauti akwanitsa mayendedwe chifukwa chakuti ayi munso mkhangati mwamvuta iyeyu. Ndiye tichite moteromo. Tiyambe kulandira alendo athu palaini pa tili ndi tiyambe ndi Avita Chirwa. Achirwa, mawu abwino, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Kaya inu ku Blantyre. Ifeso tadzuka bwino. Tili ndiso Bishop Chimwemwe Mhango. Bishop, mawu abwino, tikulandireni ku programu ya kulinji. Ndathokoza kwambiri kuti mwatiitana kuti tikhale nawo program imeneyi. Ndathokoza kwambiri. Apasha Nyale, oyimba nanunso tikulandireni ku programu ya lero ya kulinji. Zikomo kwambiri potilandira, tili limodzi ndithu. Chabwino. Ndiye ayi tikhalenso ndi atolankhani athu metanena muja timve kwa iwo kuchokera madera osiyanasiyana, koma tiyambe ndi definition, tanthauzo. Ngati mwina sinadzachita introduce ndi Elvis Sowahowa, tiyambe ndi tanthauzo la artificial intelligence. Ndi chani? Tiyambe ndi amene mmagwiritsa ntchito artificial intelligence poyimba nyimbo, popeka nyimbo. Anyale, artificial intelligence ndi chani? Amene tingayinenere muna muchichewa ineyo ndipanga definition according imene ndikuchionera, kunena kuti ndimachitenga kuti ndichida chimene chimathandizira kuti munthu akwaniritse kupanga idea yake bwinobwino. Then ndi zinthu zokhuza computer chimagwiritsa ntchito mapattern. Ndi pattern recognition device or pattern recognition program imene matha kumvetsetsa machitachita a zinthu mmene munthu amapangira ichocho nkupangaso momwemo. So tithongonera tumachidule chimachedwa kuti artificial intelligence. So ifeyo timachiona ngati ndichida choti chikwaniritse zimene tikufuna tipange, ngati imene imaonekedwera mwina ngati gitara, mwina imene imaonekedwera keyboard payokha imangokwaniritsa chinthu chimene munthu afuna apange, mamelodies atuluke pa chimene ichocho. So ndi mmene tikuchionera ifeyo. Anthu ena atikhalanso ndi madefinition ena. Inu ndimene mukuchionera. Achirwa, inu muchimvetsetsa bwanji chimenechi artificial intelligence? Anyale wafotokoza bwino, koma mongonjezera. Artificial intelligence imagwiritsa ntchito nyimbo zoti zinapekedwa kale ndi anthu oyimba ena osiyanasiyana. Ndipo iyoyo ikamapanga nyimbo imakhala kuti ikubera kapena kumatula zinthu zoti ziliko kale ndikuzibweresa pamodzi kupanga chinthu china tsopano. Chabwino, Mhango kumeneko inuyo mukuimvetsetsa bwanji artificial intelligence? Ineyo ndithokoze chifukwa cha ma definitions amene apereka anzanga, komano ndimene ndikhozosiyana pang'ono ndi mene alongolera. Ndizoona ndi zinthu zimene zikugwiritsidwa ntchito ndi anthu, koma ndimafuna kuti mwachidule ndimonena kuti ndi nzeru zaluso zimene zisali za umunthu. Chabwino. Ndi kuti sakupanga ndi munthu. Chabwino. Nzeru zimene chinthu china chitha kupanga zimene munthu akanatha kupanga, koma izozo si za umunthu.
zibweretsa zinthu zina zachilendo. That's why it is called artificial. Siza umuntu koma ndiza kuti munthu atha kugwiritsa ntchito. Ndiza artificial chabwino. Achirwa tikambe nkhani ya kaimbidwe ka maimbidwe ka nyimbo ku Malawi kuno. Nyimbo za ku Malawi kunoko mwina mbiri yaje njotani ndipo mmazichita define motani mukati ku Malawi kuno timayimba kuloimba ulendo wake ndiwotani tisana khazikika pa artificial intelligence pa chifukwa tidziwe kai kumene tikuchokera right? Yeah. NFA akhala ndithu nthawi yaitali mu industry ya music. Tikudziwa kumene music ya ku Malawi yachokera komanso ndi kumene ikulowera. Takhala privileged kuti takhala ma generations osiyana-siyana a music. Iye inde originality imene yakhala ili key kuyambira nthawi yonseyi. Anthu amakhala pansi ndi kuganiza ndi kulemba kugwiritsa ntchito luso lawo kenako ndi kupanga chinthu chokuti ndi cha original. Katuluka kunja kuja sichimafana naso ndi cha wina yayi. Amakhala maganizo ochoka mmutu mwake. Imakhala pepani ndikudula nyimbo za kumakono zimakhala ndi identity yake. Munthu ukazimva umamva nyimbo zizi zakuma kapena mangokoperapo kopera reggae kopera R&B kopera chano ngosakaniza basi ndi uimba. Upeza wina ngokopera amapiano amapiano zinda identity nyimbo za kumalawi kuno mukamazunika kuyambira mmene muyambira kalero kufika chapanopo. Tinganene kuti mwina identity imativutirako pang'ono kuyerekeza ndi ansathu amaiko ena chifukwa tiyekeze kuti watera pa airport ku South Africa pachi umadziwa kuti wafika ku South Africa ukamamva nyimbo zomwe zili characterized di zonena kuti nzochokera kuti ku South Africa. Machiwa amapiano limbakanga kumeneko nyimbo zosiyana-siyana ku South Africa. Umachizodziwa kuti tafika ku South Africa chifukwa chokuti nyimbo zimene ukuzimva ndi za South African. Pamene can we say the same? Munthu oti akuchoka kunja ndewatera pakamuzi international airport pachi kuti nyimbo zimene amazimva makhala zokuti ndi za original. Yazo tinja identity yomwe tingaloze kuti nyimbo ya Malawi imamveka chonchi. Kapena timakhala kuti kopera kwambiri za anthu ena amene za kumaiko ena. Komanso tidakali pomwepo ifeyo Amalawi ili rich in culture. Kuli magule osiyana-siyana kuno kwathu amene mwina tingamapangewo region adapt kuti apange shape identity ya music yathu. Koma kawiri timapezeka kuti oimbafe sitimazigwiritsa ntchito. Timakonda zimene zimatchuka zochokera kumaiko enazo. Chabwino, tipite kwa Bishop Chimwemwe Muhango. Bishop, inuyo mungagwiritsa ntchito AI? Ndithagwiritsa ntchito AI koma munjira za siyana because AI sikuti it's completely bad kuti munthu sungagwiritse ntchito. AI ukhoza kuigwiritsa ntchito mjana zanenenapo poyambirira vita zinthu umatha kuchipatsa chinthu chati chimvere your composition. Ukhoza kuchipatsa nyimbo yako kuti chimvere chinthucho cha AI icho ndiye chikamva chimatha kubweretsa ma ideas ake where you can learn one or two things. But I wouldn't want to completely dwell on it in making my production. Learning one or two things from it, that is a possibility. And it's okay. I can use it that way.
inuyo mwakhala mumayimba kupenganso nyimbo zabwino zimene zakhala zakhala zikuferedwa kwambiri m'Malawi muno. Panopa mukufira threatened ndi AI munjira ina iliyonse kunena kuti komatu chifukwa ukamvera nyimbo zina zikumaka ngati kuti nyimbo zimene zizi pamaoneka ngati pali luso lina lake lodabwitsa akagwiritsa ntchito AI. Do you feel threatened munjira ina iliyonse kuti komatu AI nde? Yes, coming of AI ku music industry yes ndi chiopsezo ndipo chabweretsadi zinthu zina zoti zitha kusokoneza kwambiri chikhalidwe cha industry. Ndinene mwina zina example awiri. AI yabweretsa anthu amene alibe luso kuti aoneke ngati ali ndi luso. A musician should be identified as idziwika ndi luso lake. Kuti uyu amatha kulemba nyimbo, uyu amatha kuimba, you hear voice yake, you hear mene wapangira range nyimbo yake komba nopo ngakhala nzathu ampira akhoza kusanduka na musicians chifukwa cha AI. Ngakhala nzathu ama business yena osiyana kuti sayimba ndi kuimba komwe sanathenso kuwapatsa nyimbo apasangaimbe koma AI kwaonetsa ngati muna market madolo koma si madolo. Two, chifukwa chimene chocho anthu ambiri oyimba they're developing laziness. Kuti ayambe kuganizana kuti ine ndilembe nyimbo, ineyo ndipange program nyimbo, ndipange arrangement ya nyimbo yanga, panopo anthu ayamba kumakuganiza ande ndingopereka kwa AI ndipangire izi. Chimene chochi ndichopsezo kwambiri chifukwa ndikuti luso tipha maluso amene alipo ngati anthu anga achite development imene yoyo zidalira AI. Koma ndikanakonda amene ali woyimba weni atangokhazikika kuti can use AI to get some ideas to maintain credibility. Yonena kuti ndine munthu oyipa ndipo ndi luso limene ndifuna lidziwike kudziko. Anyale ndiye simukalibe pa line pa inu mugwisa ntchito AI mugwisa nazo zimene aonena amhangwa. Anyale wakhanga atithawa tikhale tikuyankhula nawo chaposa chedwa apa tiyese kuyankhula ndi achirwa mukunimva amene asakhanga atithawira pang'ono koma nkhani yake imene tikuyambirana lero ndiyokhudza kugwiritsa ntchito artificial intelligence luso lamakono la pa makompyuta poyika nyimbo akakulemba nyimbo kuchita zing'wenyeng'wenye choncho nkhani yake ndi imene ndimafuna ndiafunse Anyale abwerera pano. Anyale tiyesa mmatsatirabe programu iyi amankhula posachedwawa ndi amhango ndi amafotokoza kuti akuona kuti artificial intelligence ikupha luso la oyimba ndipo likuchititsa kuti anthu amene ngakhale alibe luso loyimba azooneka ngati ali ndi luso ndi akatswiri pa nkhani ya mayimbidwe. Kodi inuyo AI muli ndi luso inuyo tifufuze choyamba muli ndi luso mukutopeka nyimbo panokha? Ndifunso labwino kwambiri. I think ngati mmene timayizira enafe ndionena kuti poyambirira titha kuzitcha kuti tili ndi luso chifukwa amene amakuwuzaso ena ndi anthu komano ife timaziona kuti pachiyambi pazonse tili ndi luso chifukwa chokuti AI simapeka yokha zinthu mwina contrary to popular belief. An idea itangobwera mwayo kuti okay ndiyimbe nyimbo yakuti nde pali magawo awiri onena kuti timagwisa ntchito AI bwanji. Anthu ena amagwisa AI 100% kuti anthu zoti chilichonse akuchiuza AI icho kuti chachitire. Nde pali enafe tizipanga separate. Enafe timayuza tamba tapeka most of the times timapeka nyimboyo ndikuyimbaso. Mandimvetsa tipeka tiyimba then nkumpasa AI ija ngati chida mmene nanenera koyamba kuja chida kuti chipange perfect the art. Tatepatsani nyimbo imodzi imene mwachita nayo zimezi. Nyimbo yanji kuti imene mwayimba? Pakali pano pali trending song imene kutchedwa kuti ndili single. Kuti beja ndi yanu eri? Imene tinapanga ndife. Chabwino. Nde nyimbo imene njayo ikamayimbidwa imamvekabe element ya Chimalawi chifukwa chokuti inayimbidwa isanayikidwe mu AI. Pali ma AI songs ena amapangidwa koma amapangidwa 100%. Chifukwa chake mudzaona even pronunciation ya mawu
komanso imene mamelodies akuyendera si direct yachimalawi amakhoti akutengera ma-western genres amene amapanga trend because AI amapanga trend ndi nyimbo zambirimbiri. ndiye inuyo nyimbo imeneje ngati imene ndili singuichi mufuna mupange stage performance mungatenge bwanji ma attributes amene imavekera nyimbo chifukwa naive ndimayikondaso ndimayisewera pa radio ndikakhala pa radio mungatenge bwanji ma attributes a nyimbo ngati imeneje nkupita nawo pa stage kukachita perform simukanamiza anthu? Okay, AI ndi chinthu choti chabwera kumene chifukwa ngati ineyo ngati ndiliitekeze fani wanu ndifuna kuti ndikaimve imene imavekera mmene pajava iti nyimbo ichi mwandimvetsetse nyimbo ichi ndifuna ndikaimve basi mungachita bwanji transition? Okay, kumeneko ndi kumene tikupita as of now sitinafikire kuti after this stage kodi stage ina itizipanga bwanji kumano first stage inachiyori nyimbo zinatuluka then next stage pazipangidwa ma-arrangement ori nyimbo ziya zikayimbidwa zikayimbidwa in the sense of kunena kuti zikamvekedwe famasiku ano kuimbaso unalowaso digital anthu amayuza kwambiri ngati ma CDs though now it's ndi ma flash nyimbo zotayika DJ munthu uchazingopanga voice over nyimbo yakeji. That is what is happening. So ika bandi zija zikuchitika kuma minimum. So that can be done. We can go around it. Poyuza njira zimene anthu sakuimba akuyika masiku ano ama ku show ndukangu kankula mawu pang'ono nyimbo ije in the background it does the actual work. So kumene kuko tifika ku bridge tikalifika chabwino nde achirwa tipite kwa inu kodi anthu ma consumers a nyimbo omvera nyimbo achite embrace nyimbo zimene za AI izi kuti kuma basi feri tikamvera nyimbo koma nyimbo inapangidwa ndi artificial intelligence? Fufuza kuyankha. Yankeni ko. Angayankha ndi ma consumer. Koma iniyo mukaona because ine ndikaona okay. Ineyo sikuti mukakhomerera anyale wae ndikungofuza chifukwa inu inosati ndakatswiri mmayimba nyimbo ineyo I'm not an expert nkhani imeneyoyo komano ndifunso chabe kuti nyimbo zimene zipangidwe embrace ndi nyimbo zoti zafika pa market ngati zikukoma ngati zikusangalatsa anthu kana anthu akukondwa nazo alekerenji kuzipanga embrace koma funso nkukhala lonena kuti kodi nyimbo zokuti zapangidwa chifukwa AI sikuti imapeka AI imango mitetinanene kuti imangokopera kungomatula nyimbo zoti ziliko kale ikupanga chinthu china chatsopano so ngati yakopera kodi ma royalties kopangidwa generate through nyimbo ngati zimenezozo apite nkhani yabwino imene tiyikamba koma mafuna apa kunena kuti kubwera mafuna nkhani iyo kuti anthu azidziwa bwanji kuti koma awa watunde amatha kuimba awa because anakamba apa amhango ndiyesa kuyambirira kuti kunena kuti AI ipha luso akuchita deny ma consumers a nyimbo creativity imene munthu anga pa service yabwino in terms of creativity kulemba nyimbo kuimba nyimbo even if inoimba rumachita fine tune nyimbo ukamvera nyimbo zina umaona anthu anazimba kambirimbiri imene mazafika pena kuti yafikapo kuti nyimbo apapa ndi yafika basi apapa yakhazikika zimachitika zimenezo so in a way AI ukuchita deny ma consumers a nyimbo talent art ya creativity zonsezo zikhangati kuti bazonse zingopita ku artificial intelligence. Ndizona appreciation ya music izikhala kunena kuti panagona creativity panagona skill panagona luso ndiyeno timalemekeza zimene zozo zona ngati zimene zozo zikuzika pambali
tikumagwiritsa ntchito zinazi ndekuti sindikudziwa kuti tikulowera kuti chabwino tipite kwa Mhango. Tiyambe nkhani imene amafuna kuyiyambitsa Achirwa, nkhani ya ma royalties, nkhani ya kukosoma, koma tisanabwere imene kwenikweni tikambe zokuti kodi nyimbozi ziseweredwa m'marediyo. Mhango. mafunanso ndi tire comment nena my brother Vita just to enlighten kuti paziwikade ndithu kuti AI yo sikuti you only feed it koma ndi chinthu choti even kungolemba mawu ndikuchiuza kuti tandipangire nyimbo chimathawa that's why I was saying kuti ngakhala anthu oti sakudziwa china chilichonse they can feed it ngoti tandipangire nyimbo yake mawu ake akhale awawa. That's why pa social media panopo mutha kupeza lipa kumapezeka nyimbo zina zoyipa kwambiri zoti zotukwana poti angopanga kuti basi tandipangire nyimbo ya mawu awawa and then chinthu chija kuyimba sichikudziwa zoti tithandaza chani. Koma mafunsa kuti maradio ma TV azisewera nyimbo za AI. We cannot deny that. Sitingaletse or things. Muntu anabadwa ndi my senses osiyana and one of it is sense of hearing, feeling and the like. The china chichonse chimene muntu wachimva kukoma amachipanga embrace. Ndo sitinganene kuti zonse zochokera kwe AI but nyimbo zina ndizokoma kwambiri but we're just looking at the effects that it is bringing kwa anthu amene ali ndi luso and so sitinganene kuti sisaimbidwe but it becomes like one of those players in the industry. It is embraced as such. So maradio zako zaimba pa TV yako zakuoneta koma inendi nene motsindikati kwa anthu amene ali ndi khutu lenileni la maimbidwe amadziwabe kuti this is AI and akamapanga embrace chinthu icha amapanga be embrace ndi mtima kuti upanga embrace tikunjoya koma ndi AI. Mwachitsanzo pakati pa ine ngati muchali chipatu kati nyimbo tambiri ta nyimbo za mabuku zimene aponya anthu zikuyenda kwambiri zikumveredwa kwambiri anthu andiro tikumvera koma no tikumadziwa ndithu kuti aimbawa siachimwema Mhango aimbawa sianyali ola Vita aimba izi ndi Mr. AI. Chabwino tisatapere kwa alendo athu ena tikufunse ndipo maganizo anu pa nkhani yokhudzano ma royalties imene anayamba Achirwa ija kuti kodi mukudziwa kuti nyimbo mbali ina yagwira ntchito ndi AI mbali ina yagwira ntchito ndi munthu koma kuti ikome choncho ndi AI. Zakosomazi zipita kuti zipite ku AI zipite kwa munthu. Ndimafuna nditsindike kuti copyright law and worldwide mendi kudziwira ineyo osati mene akuyanga yakosoma koma mendi kudziwira ineyo chifukwa I'm well exposed in these areas and ndaenda kwambiri. Now copyright law requires human authorship. Imafuna muntu alembe ndithu full AI generated music or AI mene ikuoneka kuti music yakadominated in the AI generally it can't earn traditional royalties singalandire ma royalties. Without copyright music is lower in what we call public domain and the public domain ndi makhala ndi chinthu chochotera di basi ndi chagulu palibenso amene anga nene kuti chinthu changa chifukwa apangawo ndi machine aliyense atha kupanganso the same thing. So and malamulo a copyright amafuna kutetezera luso la muntu osati luso la machine. So this must be known as we embrace it in the radios, as we embrace it on my television and the like. Omangad music we go it's totally dominated the AI. It can't earn royalties. Tabino. Achirwa tisadapite kwa Anyale. Achirwa
ziziyenda bwanji muli mbali iti ndalama zipite kuti zipite ku AI kapena zipite kwa oyimbayo chifukwa kusoma khangata kunena kuti iwo sangapereke ndalama kujeri kwa munthu kugwisa ntchito AI itu ndigwizana ndi Bishop kuti ma royalties amene akupita kwa ma human composers chifukwa pali kusiyana tu pakati pa kupanga chinthu kugwisa ntchito AI that is not composing imeneyo ndi generating koma munthu a human being akakhala pansi ndikupanga nyimbo imeneyo imakhati yachoka mutu mwake imeneyo ndi mujatimamea kuti pamakona luso pamakona ukadaulo you know so ameneyo tikuti alimene amakhetsa oyimba ofuna kuti apange nyimbo that is what should be given royalties nothing else chabwino anyale muthali nayo bwanji ndili single okay ose a reverend komanso avita jiva akunena zoona kuti malamulo a copyright kubwera kwake amafuna apange protect munthu amene wabweretsa luso so all ma procedures ma protocols amene alipo kandi malamulo amene alipo copyright act ya 2016 imene kunenedwa ndi zinthu ndizoona now mmene mwanena kuti muthana nayo bwanji monga ngati mbali yathu ifeyo mbali yathu kwambiri we are keeping on saying kuti pamakhabe human effort of which malamulo onse akupanga protect that human aspect tsopano chimene changoyima pakati pathu ndi nkhani ya tool imene yayuzidwa in this case kuti ife tagwisa ntchito tool yotchedwa AI popanga express idea yathu imene inalipo kale in one sense kuti sitinachipatse chonse 100%. So the only problem we are facing imene ndikudziwa yonena kuti mwina palibe ma systems amene amatha kupanga detect kuti chinthu chidi ndi AI a reverend ananena kuti wakhutu la oyimba amatha kuchimvetsa koma nawo pali makutu oti isi oyimba samadziwa kuti maybe mina anthu let's say ma radio stations not all can know nyimbo itha kubwera itha usele ndena usadziwa kuti nyimbo ndi AI apa antiwe nanena it's the same. So we don't know kuti maybe ngati kukosoma kuti amagwisa ntchito zotani kuti kuli ma devices amene amatha kuona kuti chinthu chindi cha AI kapena AI chifukwa chokuti we don't have maybe a proper channel yodziwa kuti nyimbo ndi ya AI kapena AI titokhala ndi vuto limene lonena kuti kodi chinthu choti tichipatse ma royalties ndi chiti kapena tisachipatse ndi chiti chifukwa kuti we don't have one strategy or one device imene kuti thandizira kuti tidziwe kuti chinthu chindi cha AI kapena AI unless mwina pa ma filters awo amene amayuza mwina ngati ilipo njira imene yooneka kuti ifeso akatiuza kuti inuyo nyimbo zindi za AI tazidziwa munjira iyi ndi zinthu zoti zitha kuthandizira kuti mbali zoti amene akupanga mwina nyimbo za AI azitha kukhutira kuti ngati atipanga atiyimitsa kuti tisatenge nawo advantage ya royalties pazifukwa zakuti atipatsa njira zake kuti takanika munjira iyi takanika munjira koma ngati nafeso tili ndi umboni kunena kuti tinalemba tu nyimboyi kulemba kuja ndi luso tinayimba tu melody ija ndi luso kuti ukabwere ndi melody yoti mwina anthu yasangalatsa ndikalusoso kamene pamene AI jemangopanga nthawi pa AI magulu awiri ndanena ena imangosinthapo zimene unapanga zija koma osati kuchipanga a new thing kwambiri imangotenga kuti mmene anene a reverend kuti pali mahimu ena pali enanso amagwisanso ntchito AI kumapanga mahimu aja amayimba mmene amayimbidwira mwina ku chechi kuti amene amachipanga feed system anayikapo ndithu luso loyimba lija limene likuyenera litetezedwe in this case. So tungokanika kuti ngati dziko fa chinthu ndi chanyowani we can't blame each other ndi chanyowani kuti pamene palekezera luso la munthu ndi pati mu AI mwanjira ena mukunena kuti kumene magwisa ntchito zero zanuku akupatseni
ndalama eti kukosoma ndi pamene tingapemphe robe yathu ili pamenepo pavute tilankhuleka ndatola nkhani athu maboma osiyanasiyana tili ndi Chimwemwe Maseko ku Mzuzu, tili ndi Betha Banda ku Ntchewu, komanso tili ndi Fungai ku Blantyre. Chimwemwe Maseko akuti wakonzeka. Chimwemwe, mawa abwino, adzuka bwanji? Adzuka bwanji. Halo Chimwemwe, kundimva? Elvis ndikukuva. Chabwino, nkhani ndiye samwayimvetsetsa kwamba za artificial intelligence pamenepa paimba nyimbo kuti ziyizidwa to what extent komanso kuti kodi ziziyenda bwanji. Tayankhulani ndi anthu nkhani imene. Ine apa ndi anthu awiri amene akufuna apereke maganizo awo nkhani imeneyi. Poyamba tiyambe ndi kumene kuti kutsika chinali. This is KB from Zuzu Mafia. Tiyatipa sini maganizo awo kuti nyimbo zimenezi zongogwisa ntchito AI zizipatsidwa ndi pfuma yoti mpaka tizifika pa wireless, kuzika pa TV. Titani mamene. With that, with AI, it comes down to evolving music and innovation. So my views are, let's make it happen for radio and TV. Why? Because, like I said, it's being innovative. Secondly, it would need to be integrated with sponsorship. As long as the artist who's making the AI is getting the money, at least. Because here now, you guys don't have as much capital as they would like, so it might help on expenses of production for the small man. So in terms of where it is from consumer, how should we handle it? For that, that's why I was like, authorship. The person who makes it should be the guy who gets from consumer. Yeah, so the little boy in the village who has big dreams and just go quickly on AI, expenses are low, get some free AI, and make a song. So to find, my name is Seven Andrew from Bloom. I'm a hip-hop artist. In order to talk about the nyimbo zimene zilonga kuimba simukuona kuti mina chani also mpaka ndicho tizizi katika mwa wireless kuzipata mpaka pa TV mukaliza mata. I think there's two sides of the coin because the mandate of performer is to promote and protect the interests of the creator. It doesn't speak about the consumer. It doesn't speak about the original creator or the one reproducing just as the creator. So, for instance, I'll give you an example. There's a lot of AI gospel music right now. I don't know whether the original composer has been credited or whether get anything from the plays, but for sure, the one making the AI music, the prompt, is getting the money. So it's not the role of Kosoma like as a commissioner for fair trade competition act like to protect the consumer, but it should protect the creator. If I have a song I made years ago, somebody just makes like 3 sentences into a software and make profit from it, and I don't get any of that money, then I'm not being protected. Because the AI creator, who is that AI creator? Who's that AI creator? Because I am a member of Persona. I paid my registration fee. You needed my IP, I brought it. You know my face, you know my voice. Do you know the face of this AI? Do you know what? So in terms of airplay, how should we handle it? I think it's fine. You could play it, but then I strongly feel like there should be a sense of responsibility in protecting the creator as well. Yeah, Elvis, mene mundimene chachizira ndi malala mene ndakumana wa muzida wa Mzuzu. Amene wanditraina ndi artist enofondoti amapanga manage ma artist. Maseko anthu otoyankhula mchingerezi programu inde chotanthauzirani akuti chani mwachidule? Mwachidule anthu amenewa akuvomereza kuti AI ameneyo
tikuyenera ndithu kuti mwina tingovomereza kuti wabwera kudzakhala timugwiritse ntchito timuzolowere kuti ali pakati pathu nyimbo zimene tizizimvera ndithu komanso mmawayilesimu tizizisewera koma kukhala ngati kuti pakuchititsa jenkha ndi nkhani yokhudza tsopano maloyochezi kuti akukotsoma adzipanga determine bwanji kuti kapena kuti adzizindikira bwanji kuti nyimbo iyi imene mwini wake amati kuyenera kumpasa kwenikweni ndi amene anayimba koyambirira kapena amene wayipanga kope kugwiritsa ntchito AI ndani yake ikutero ndithu mwachidule Elvis. Takuthokozani timaona ngati mukanika kutanthauzira koma mwakwanitsa zikomo tilowere kwa Bertha Banda ku Nchewu. Bertha, mawa bwino. Mawa bwino mwadzira bwanji mene tadzuka nkhani yetu ndi artificial intelligence ku Nchewu anthu akuti bwanji. Ndifuna ndicheze ndi Amalawi amene ndili nawo kuno ku police line amene safuna apereke maganizo awo pankhani imene choyambirira ati ngokudziwani izi ndi pressure mdogo kuno ku Nchewu. Chabwino mwina mungopereka maganizo anu kuti mukuona kuti nkoyenera kuti oyimba adzigwiritsa ntchito application imene ya AI poyimba nyimbo nanga nkoyeneranso kuti adzilandira nawo mphoto za nyimbo zapamwamba. Pamene posikoyenera chifukwa chonena kuti luso lawo ifeyo ngati omvera kuti latolere pa dzivuta chifukwa chonena kuti nthawi ya mbuyomo timachitodza zoti uyu ndi Joseph Nkatha uyu Thomas Chibadi uyu Katere Ching'oma koma panakali panopa ndi application chimene chiji tumapangitsa kuti oyimba ambiri adzizinduka kwambiri. Chabwino mukuona kuti nkuyenera kuti oyimba amene adzilandira nawo mphoto za nyimbo zapamwamba. Ndikovuta kuti adzilandira mphoto chifukwa choti oyimba awakhona kuchuluka kwambiri. Chabwino dzina lija komanso kuti maganizo anu ndodani pankhani. Ndizoona kuti dzina langa ndi Hannah Benard. Ndizoona kuti samayenera kumalandira mphoto iliyonse chifukwa ngaluso ngaloyimba panopa ndikulowa pasi sikumatha kudziwa kuti uyu oyimbayo ndi ndani. Even munthu amene alibe luso loti kuimba amatha kuimba kudzera m'maswingera amene ndiye luso loyimba ndikulowa pasi. Nkoyenera kuti nyimbo zimene zikhala zikuyikidwa pa ile santha adzive. Nyimbo zimene sizikuyeneredwa kuti anthu adzidziwa chifukwa kuti nyimbo zina zimatha kukhala zosayenera nyimbo zotukwana ndiye sizoyenera kuti anthu adziwe pa ile santha kumazera. Chabwino tize dzina lanu lija komanso maganizo anu pankhani imene. Dzina langa ndine Arnold Mpenga kuno ku Nchewu. Maganizo anu ndodani kuyenera kuti oyimba adzigwiritsa ntchito application ya AI kuyimba nyimbo zawo. Nkosayenera. Kwayani. Chifukwa choti nyimbo zambiri zimene amagwiritsa ntchito luso limeneli zimakhala zoti zikupasa luso la anthu ena. Timadziwa kuti uyu ndi ndani chifukwa poyamba timadziwa wina aliyense amadziwa ndi luso lake. Nkatha timadziwa ndi chamba chake. Katere Ching'oma ndi chamba chake. Alani Namoko ndi chamba chake. Kufanya machina amenewa luso losile kumamveka kuti tingadziwe kuti uyu ndi ndani ndiye zikhoza kumapha luso lawo oyimba ena. Chabwino ndi mmene ndachezera ndi Amalawi kuno ku Nchewu. Tathokoza kwambiri Bertha. Fungai ku Blantyre ya mawa bwino wadzuka bwanji. Ine ndadzuka kaiwe Elvis. Ndadzuka nkhani tu ndi imeneyi bwalo ndi lanu. Fungai ndimati nkhani ndi imeneyi bwalo ndi lanu nkhani ya artificial intelligence inu ngati soyimba kupatwa kuti ndinogwira ntchito kuno ku Times mmayimbanso nkhani imeneyi ya artificial intelligence inuyo mukuiona bwanji ena ambiri akuti palibepo originality yeniyeni oyimba mukamagwiritsa ntchito tu imeneyi you denying omvera nyimbo okonda nyimbo mukuwamana inuyo luso lanu mwachidule inu mwayima pati. Originality ikhoza kupezeka depending on yemwe akugwiritsa ntchito. Ine kukhulupirira kwanga nkona ati AI ndi lupanga lakuthwa konse. Mmene ungagwiritsire ntchito ndi mmene ungatulutsire result yako. Mwachitsanzo nyimbo ya ndili singulo ine ndifuna kuwapanga bhake amenewo. Chifukwa mwachitsanzo nyimbo ya ndili singulo
korasija zibwe zizindayima kaye aye ndimawo pantima kundiswera ndi korasi yakalekale imene anthu timayimba amati ku mtsinje sindimapita aye ndimawo pamadzi kunditenga Alex Chamaso anayuzanso mu nyimbo yake amati ku show sindimapita aye ndimawo pauyimba kundifuna so you can see kuti ndi chinthu chakalekale chimene achibweretsa mu zinthu zatsopano komano ena kumanena kuti tiganize kuti sana peke kapena sana ikepo luso lawo kuti chinthu chijachikhale AI nyimbo imene jasakadaidziwa fa choti njakumalayi kuno zinatengerano munthu yemwe amakhala ndi software ija kupangana kuti chinthu changachi ndifuna chimveke motere ndipo chinthu chija chinakamveka mmene munthu yemwe amakhala pansi ndi mashini aja anapanga chimene chocho nyimbo inanso mwina ndikupatsani chitsanzo cha dzina langa ya omwe wa Gulugufe analemba pena pake kuti dzina langa ndine Manze afana otchuka aja muzimvetsera kufanana kwa maoko etu kenako ananena kuti ndinabweretsa nawo matipate nthawi yakamuzubanda mwina funso would you want to think kuti zimene zijazo ndizoti kuti AI ndi amene anazipanga generate funso ndirakuti ndi munthu amene adalemba funso ndirakuti fine tuning yake ndi imene anthu ena sakugwirizana nayo kuti pamene kumafika paja singafike mwina pene paja popanda munthu opanda artificial intelligence in other words so chimene opanda artificial intelligence kuti mmene kumafika nyimbo ngati ya Gulugufe ichene ikumafika kuti yapangidwa fine tuning mwanjira ena yake onena kuti munthu sangafikirepo so anthu ena kunena kuti so mukhangati mukutibera you get the point tikufuna nyimbo munthu apeke nyimbo munthu aimbe nyimbo point argument ya anthu ena ndi imeneyo ine ndikuona ngati zili ngati mmene zingakhalire kuti eri njuchi Dremo komanso Lawi ndi ma ghost writers anthu ena alemberako nyimbo anthu ena so iwenso Elvis mmene ndimakudziwira ndiwe munthu woti kuti ukhoza kulemba zinthu zoopsa kwambiri palinso anthu ena amene ndimawadziwa ineyo kuti akhoza kulemba zinthu zoopsa kundiposa ineyo mmene ndingalembere so anthu amene aja akhoza kundilembera ine ndikuyimba mofananiranso ndi kuti zikhozanso kutheka kuti wina atha kulemba artificial intelligence ndikukayimba koma zinthu zimene zinapekedwa ndi munthu so in that regard ine ndikuona ngati kuti in terms of tingoyerekeza nkhani ya royalty distribution munthu uja akuyenera kulandira ma royalties partially osati fule akhoza kulandira ndithu partial royalties chifukwa chonena kuti pali ntchito ina yake imene munthu amene uja wagwira kuti chinthu chimene chachi chitheke nani kungoganiza zonna tisitimaperekeratu ma royalties kwa anthu amene wafa choti anthu amene wasanaonetse luso so luso lilimo and can be demonstrated munjira ina iliyonse with evidence and with precision tabwino ndipo nthawi kuti thera iwe Fungayi wayima pati pa nkhani yogwiritsa ntchito artificial intelligence poyimba nyimbo ka potani zokhudza nyimbozi okay AI wabwera kudzakhala andi tikaganiza kuti AI wabwera kudzakhala tisamuope kwambiri tisamuone kuti atipange control koma timugwiritse ntchito atithandizire popanga zinthu monga mwana kambira Bishop Ajet kuti nthawi zina zake ukhoza kupeka nyimbo ndikumpatsa AI uja AI nkukupatsa ma ideas ena iwe ndikugwiritsa ntchito ma ideas aja ndikukakonzanso mu studio ndikupanga chinthu chimene ndicholongosoka ndizotheka kuti AI tikhoza kugwira naye ntchito koma sizolondola kuti AI agwire ntchito fule malo mwathu chabwino Fungayi takuyamika kwambiri titsirize ndithu programu yakulinji mmawa uno tiyambe nda Vita Chirwa mutsiriza motani nkhani ya lero artificial intelligence komanso nyimbo kuno ku Malawi ziziyenda motani zipangidwe embrace sapangidwe embrace ngati zikupangidwe embrace zipangidwe embrace motani anthu akuzidziwa what is artificial intelligence muyima pati mwina ndingonenako statement iyi yomwe ikuyimira stand yathu ngati Communications Union of Malawi chabwino
ili mchizungu koma mwina atithandizira tinatanthauzira kuzuzwa yawino tiyesera edafe kupanga translate mwachidule tabwino ife tunena kuti artificial intelligence should be recognized as a tool that assists music creators or creation, not as a creator or right holder. Royalties arising from AI-assisted works should accrue to the human creators and right holders involved, while ensuring that the rights of musicians whose works were used to train AI systems are respected and fairly compensated. Yatathokoza kwambiri achiro so mwachidule munena kuti AI osayinyozera kugwisa ntchito ndithu munjira yothandizira oyimbawa komanso amene agwisa ntchito AI kumbali kwina atha kumapatsidwako maroyalties ndichoncho ndiyesa sindakugwitsa. Tathokoza kwambiri achiro chifukwa cha nthawi yano. Emmanuel Nyale mutsiriza bwanji nkhani ya lero artificial intelligence oyimba ku Malawi aione motani? Ineyo I think zambiri nde atinenera achiro koma iniyo nena ninokha sakunenere. Okay, ndizoona kuti anthu amene agwisa ntchito AI ifeyo tikuyang'ana kuboma kuti nafenso tikhale ndi protection ngati pali nkhani ya malamulo nkutheka kuti mwina in trying to protect amene titha kuwayika in courts ma traditional musicians zitha kupezeka kuti tikupangaso infringe anthu ena ngati amene tikugwisa ntchito AI. Ngati pali vacuum kuti palibepo lamulo kuti tikatusa zinthu zathu project yathu anthu ena akatha kutitengera without any copyright protection, ndekuti soboma sitinatiganizire komano pakhalebe ndithu ka protection kuti zitha kuona kuti tatusa product yathu boma likutithandiza mautani. Nchifukwa chake mmene anenera ndanena kuti ndikugwiza ndawo zitachita kuti pamene pali human assisted AI generated pazikhala kuti pamenepo pali ndithu protection, payang'anidwe kuti contribution ya human ili mochuluka bwanji ndipo akwene apa compensated motani. So ndi zitsanzo ngati mnawapangira other streaming platforms ngati achina Spotify akumala anapeza njira zothandizira anthu amene ali ndi ma AI songs achina YouTube zikumatheka kuti anthu kutenga ndithu kanga chepe from their work. So ife tikupempha kuti ngati kuboma kusoma ndi other relevant authorities kuti ayang'anepo chinthu chindi chanyowani chinthu chakayanyowani sitingambakane blame palibe amene anadziwa kuti how do we deal with AI. So poti chafika chilipo yafika ili maradio kuseweredwa majoints osiyana-siyana wa entertainment joints akuseweredwa anthu amene akupanga zinthu zakweneranso kuti akhalebe somehow protected. Ndeti ngopempha kuti pokapanga malamulo akaganizire ndithu mbali imeneyi kuti pali this group imene asangoisiya in value anthu ena akatha kuti panga exploit. Athokoza kwambiri Anyale ndizodabwitsa kuti iye afika kale ku Malawi to AI kuti okay kumatayamika. Bishop Muhango mumaliza bwanji topic yathu ya lero kunena kuti ena kuti AI isakhalire tu music ife tofuna tizichita appreciate luso leneleni munthu uyo tizimumva kuti kodi uyu amamvinga ndi nkasa aziveka ngati nkasa ndi Muhango aziveka ngati Muhango kanda achiro Anyala choncho tizimumva mmene yeyo mmene alili kwina kwaena kuti akulakuti kuti tizisintha kachitidwe ka zinthu zopita kuchitsogolo zikulowa luso la makono nafenso tichite embrace luso la makololi. No mwachidule ndithokoze kwambiri kuti munatitana tikambirane zimenezi. Lero mena nene Vita Chirwa brother wanga, I'm one of the people amene takhala nthawi tali kwambiri in the industry. And you can be surprised that I keep music from early 70s, even from 60 somethings. Time I imagine MBC band, Musin band,
tamene kunali china Namoko, tamene kunali china Malawi Police Orchestra and Kalimba Band, Makasu. You know, those guys anapanga Love Aquarius, anapanga set a pace. Yonena kuti zinkazi wika ku Malawi, these are the artists, and you listen to their music up to this day, you still feel we had talent, and that's why the best was at that particular time. Komano, we are moving on. Sometimes we are losing out completely what we are supposed to be as Malawians. Tukupanga base community kama channels ena akunja zimene za ononga luso latu kumalawi kuno komano nkhani ya AI timene nditu kuti bonali Mamwai, I think it's for the machine, one machine. They are detectors now. I happen to have attended another meeting elsewhere. They have already created detectors. Music AI. They run through that. They will know what this is AI stuff, and hence not required to get ABCD or required to be rewarded in this manner. I want to believe, just a belief, even Kosoma might have come across that, because as you know in the video, if I'm able to know what the detectors have already been designed, I think Kosoma should also be able to have some detectors, and I would agree with Mr. Nyali kuti nyimbo zikapita pakale ni kumbonwani wenone na AI daudzwa ndi AI na malamulo ake ndotero malamulo tipe mphabe kuti bungwe la Kosoma mwina likumikizana ndi ma organizations ena kunja amene akuona sanso akuyang'ananso pa zimenezi tione kuti titha kuthandizana bwanji komano pakali panopo oyimba ngodziwa kuti AI ndi machine basi, and the copyright law panopo ya kumalawi ngakhale so globally ndionena kuti singapereke kana kali konse ku machine generated kind of stuff. As we say, we are human, we are still discussing people makambirana mwina kutsogolo kukhala kuwana kwake koma tiye na Malawi tiyesetse ndithu kuti luso limene nalo limene liwonekere kwambiri tumbukire kwambiri AI tigwiritse ntchito kungotithandizika kupeza maideas ena ndiyena ndikukonza zina ndizina tiziyenda bwino zomwe kwambiri. Thokoza kwambiri Bishop, tithokoze nonse chifukwa chotenga nawo mbali programu yalera kulinji pomvetsera komanso polankhula komanso pofunsa mafunso. Ine ndi Elvis Sowahowa, tikumane mawa. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodesha chiruguko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka bwanji nanga atemziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji